szkoła i przedszkole ze polską gotką nauczania. Ja. Po czesku Reichwald, po śląsku Reichwold, po niemiecku Reichwaldau, po polsku Reichwald. Jest to gmina i miasto w okresie karwińskim od 1960 przychodzi we Fryszczackim. Kwarteruje tutaj ponad 7000 personów. Place te wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1305 roku. No ale prawa miejskie to dopiero 1985 rok. W cenzusie wszechobecnym z 2021 roku 2,34% to jest 175 personów, którzy kwaterują w mieście, zadeklarowało śląską narodowość. Ukrom Czechów najwięcej jest tu Słowoków, dali Poloków, Morawioków, no i Ślązoków. A przyjmung się tu nie odbywał. Nie mamy też raportu sondażu od delegata Śląskiej Ludowej Partii. Place te leżą 75 km na południe od Katowic. Witajcie ze Czeskiej Republiki. No ale co my dali na Śląsku, bo Czeska Republika składa się ze trzech tajlów, Czechów, Moraw i Śląska. Po czym go dali my tydzień do zadku w tajliku o Peterswaldzie. Kupnijcie se tam, bo tam my robili kludzenie ze Kamilem Czaińskim do placów o Śląsku pod czeskim ryskierunkiem. A dzisiaj 3 gminy napoczynamy od Reichwoldu. Sumy przed Amtem i idziemy zwiedzać miasto. Naprzeciw Amtu mamy kościół husycki. Farność czechosłowackiego kościoła husyckiego. Wybudowany w latach 1924-1925. O Husytach, o tym kościele godaliśmy Łońskiego Tygnia. Widzicie, że tam całą historię, czym to jest związane. No, mamy tu kielich, ja i tam mamy ten krzyż prawosławny. No, dzisiaj już tego Husyty nie używają, ale kiedyś było tu używane. Czemu? Godą o tym w tajliku o Peterswaldzie. Niedaleko kościoła husyckiego mamy kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętej Anny. Pierwszy był to kościół drewniany, no ale zgorał w 1535 roku. W 1596 roku Bernard Barski ze Baszcie, ryskirok tych placów, kazał wybudować kościół ewangelicki. No ale nie skorzy mamy 30-letnią wojna, lata 1618-1648, kościół niszczeje. Nie skorzej w połowie XVIII stulecia biskup Filip Szawgocz wyświęco nowy kościół. No i to jest ten kościół remontowany pod koniec XIX stulecia i na początku XX stulecia, ostatnio remontowany w 2012 roku. I co ciekawe, w latach 1920-1925 był to kościół husycki, farność husycko, zanim wybudowano ten kościół husycki, o którym żech przed chwilą godał. O sytuacji katolików i o sytuacji konfesyjnej godą Łońskiego Tydnia przy tym tajliku wkludzą do wszystkiego. Ja? Też godą jako była przynależność diecezjalna bez te lata tych placów. Jęzor się motlo, mróz je naprawdę ciężko się dzisiaj kręci film, a tu mamy dynkmal z I wojny światowej. Moc tych dynkmalów tutaj jest na południu Śląska, na tej Cieszyńskiej tajli Górnego Śląska pod czeskim ryskierunkiem, a tam już Bruno Ślim to zaroski idziemy umego we wagen za pola Kierska łodą z oca wszystkim, którzy polegli w I światowej walce. To były Ślązoki Stella. Są parę kilometrów od centrum Reichwoldu. Mamy tutaj pałac renesansowy z lat 1575-77, wybudowany od Bernata Barskiego ze
basztie. Oni już my go dali, pra? Oni reskirowali tutaj ta familia do 1630 roku. Od XVIII stulecia reskiruje tutaj familia Myniś, a nie skorzy Larisz Myniś. W XIX stuleciu przebudowują ten pałac. Za komuny mieszkania i magazyny tutaj są. W latach 2010-16 wyremontowali ten pałac i jest to dzisiaj hotel i restauracja. Naprawdę piękne place naokoło. Kiedy był jar, kiedy było lato, kiedy nie było tego śniega, kiedy było słońce i wszystko było zielone, to naprawdę fajnie to wygląda. Te figurki roztomajte, tam jakaś zabudowanie jakiegoś folwarku takie kamienne, werci się tutaj jeszcze przyjechać, jak będzie ciepło. Po czesku Dolni Lutynie, po śląsku Dolnolutynia, po niemiecku Niederleuten, po polsku Lutynia Dolna. Jest to wieś i gmina w okresie karwińskim. Od 1960 przechodzi we Frysztackim. Przynależy do niej jeszcze wieś Wierzniowice. Kwateruje tutaj prawie 5,5 tysiąca personów. Place te wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1305 roku. Ślązoków jest tu ponad 1%. A przyjmung się tu nie odbywał. No ale podług raportu od delegata Śląskiej Ludowej Partii, wtedy we niemieckiej Lutynii, za Czechosłowacją welowałoby 70%, a we Wierzniowicach 45%. Dotarliśmy do kolejnej dziedziny. Dolno-Lutynio, kiedyś niemiecko Lutynio, niemiecka Lutynie. Obok we Orłowej mamy Górno-Lutynio, kiedyś Polsko-Lutynio. O co się rozchodzi za tymi mianami? Tamta Polsko była założona na starym polskim prawie, a ta założyli na nowym niemieckim prawie. I co tu mamy? Szkoła i przedszkole ze polską gotką nauczania. Bo tu mamy też ta polską mniejszość, o czym my go dali ze Kamilem Szaińskim w tajliku o Piedwołdzie. To są autochtony najczęściej tutaj w tych małych dorfach, które Ślązoki, które uznawają się za Polaków. Są też Poloki, ale to raczej w tych większych skupiskach, tam była industria, które przybyły w XIX stuleciu ze Galicyje, bo tutaj była robota, a to wszystko się znajdowało i Małopolska, i Ruś Czerwono, Galicyjo, ze tym kąskiem Śląska, ze Cieszyńskim księstwem w XIX stuleciu, już w cesarstwie austriackim, a od połowy XIX stulecia austro-madziarskim. I bez to była ta migracja, tak jak na Śląsku pod pruskim reskierunkiem, migracja ze Wielkopolski. I też były to te takie agitatory, które optowały za polskością, i te autochtony też wtedy gadały, że one są Polakami. I dali to takie, czemu to takie, gadali my o tym ze Czaińskim. Co tu jeszcze w tej wsi mamy? Tam mamy amt, tutaj dom kultury, a tutaj lecznica ze 1900 roku, piękny budynek. I zaś dynkmal z I wojny światowej. Kuknijmy na familijne miana. Roztomajte, autochtoniczne, Szweda, Szymiczek bez SZ, Szostok bez SZ, Szeliga bez SZ Ptoszkiem, Witta bez 2T, W podwójne, co tu jeszcze mamy? Biegierz SZ, ale tu Szyrocki SCH, toż roztomajte zapisy były. Rzymanek RZ Ptoszkiem RZ. To są autochtony, które
we habsburskiej armii biły się na polach I wojny światowej z oca im. A kole Dynkmala kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Kościół rzymskokatolicki. Pierwszy kościół był już tu we XIV albo XV stuleciu za czasów reformacji luterski, a ten pochodzi ze 1746 roku i są tu msze we polskiej Gotce. Byli żeście kiedyś na mszach we polskiej Gotce poza granicami Polski, poza Rzeczpospolitą Polską, no, jeśli się rozchodziło o farność, no bo msze mogą być sprawowane po polsku na całym świecie. No, tutaj na tym Śląsku pod czeskim kierunkiem, na tej cieszyńskiej tajli Górnego Śląska takie rzeczy się zdarzają. Przy kościele mamy Kirchhof i moglibyśmy tu zaś moc godać o tych familijnych mianach, które tu są. No, godali łońskiego tydnia na Kirchhofie w Peterwołdzie. No, nie będziemy drugi raz się na tym skupiać, nie będziemy przedłużać filmu, no ale przyjedźcie, można tu godzinami łazić i analizować te familijne miana. Czemu nie pokazuję kościołów Dryny? No bo są one tu zawarte. Pod polskim kierunkiem zazwyczaj ewangelickie kościoły są zawarte tutaj w takich małych dziedzinach i małych miastach. No, zazwyczaj wszystkie są zawarte, no to drugo Rajza ze kamerą tutaj, no ale tak to tu wygląda. W sumie przy banie, przy glajzach, przed chwilą cuk tu jechał Leo Express, a co tu mamy? No, Ajman bunker. Niemi świadek walki ze II wojny światowej. No ale co kuknął, że co tu są fajniste szrajbunki, Deutsche Leuten, Dietmarsdorf, Oderberg, a my jademy na Wilmersdorf, Wierzchniowice. Takie szrajbunki, jakie były za czasów II wojny światowej i też za czasów habsburskich, a tutaj wiata na koła, no zima je, mróz, no ale na kołach persony jeszcze dzisiaj też jeżdżą. Jademy do Wilmersdorf, Wierzchniowic. Niektórzy mogą rzec, tutaj nic nie ma w tych Wierzchniowicach. Je kaplica z drugiej połowy XIX stulecia. Kaplica rzymskokatolicka pod wezwaniem świętego Izydora. Jest to kaplica, która przynależy do farności w Lutynii, bo Wierzchniowice to tajla Dolnej Lutynii. Tu msze są o pół 11, w Lutynii o pół 8 ta polską mszo i o 9 czeską mszo. Po czesku Dietmarowice, po śląsku i polsku Dziećmorowice, po niemiecku Dietmarsdorf. Jest to wieś i gmina w okresie karwińskim od 1960, przychodzi we Frysztackim, przynależy do niej jeszcze wieś Konkolno, po czesku Kołkolna. Kwateruje tutaj prawie 3800 personów. Place te wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1305 roku. Ślązoków jest tu ponad 1%. A przyjmuch się tu nie odbywał, no ale podług raportu od delegata Śląskiej Ludowej Partii w Dziećmorowicach za Czechosłowacją welowałoby 85%. Dotarliby do Dziećmarowic, a pierwsza szczela na naszej rajdzie po tej dziedzinie to elektrownia. No i większa elektrownia w Czeskiej Republice, elektrownia węglowo, wybudowana w latach 1971-1976. Jest z nami Bruno, już ma 7,5 miesiąca. A co tu mamy w Dziećmarowicach okrom elektrownię? Kościół neoromański, rzymskokatolicki pod wezwaniem świętej Maryi Magdaleny z 1870 roku, a naokoło Kirchhof. Widzicie, tam my byli kuminy i chłodnia z elektrownie, a tutaj na tym Kirchhofie mamy Dynkmal z I wojny światowej i my z Brunem Teroski ładowamy wszystkim, którzy poginęli w tej walce
zoca. Roztomili tutaj kończymy nasza rajza. Niektórzy rzekną, po co jo rajzuje po takich wsiach, kaj nie ma jakichś zabytków z górnej półki, no ale jo chce z kamerą nawiedzić każdą gminę na Górnym Śląsku. Taki jest plan, obejrzymy. Jeśli się uda, Eli Dali byda robił filmy na Śląskiej Rajzie, no ale taki jest plan. Abonirujcie, co by tak było. Polecajcie te filmy, co by nie było tak, co ino 1000 albo 2000 te filmy oglądają. Zbliżamy się już po leku do 5000. Jeśli się rozchodzi o abonirowanie, ja za tydzień jeszcze też chcę być na tych placach. A za 2 tygodnie chcę już być we Gliwicach, no ale to nie ma takie einfach, co by narychtować te wszystkie tajliki. To są fajne prace kulturowe. Widzicie, wiele idzie powiedzieć na ten temat. Mam rad tutaj realizować. Te place Śląska po czeskim kierunkiem wiążą się z czasami, kiedy ja był taki mały, mono trochę większy, że był bajtlem. Dziękuję wam za dzisiaj, zusammen z Brunem. Ja? Dziękujemy, Bruno. I machamy. Chowcie się.